Dore ibintu indwi ugomba kumenya mu buzima bwawe ukanabigendera ko kugira ubuzima bwawe bandanye kumererwa neza no koroherwa cyane. Reka twihute tuje ku cambere. Icambere kiravuga ngo imbere yo gusohora banza winjiza. Guys, kirazira kikaziririzwa gusohora ata uzi neza yuko utinjije. Ibi bintu biciye binyutsa inshuti yanje ejo bundi mu minsi heze nyene nta minsi myinshi iheze yasohokanye umukunzi wiwe sheri wiwe basohokera mu kabare kazimvye kandi iyo nshuti yanje ndabizi nta mafaranga yari ifise bari amafaranga arenga 150 gutyo kandi ndazi neza yuko ayo mafaranga yari yamuvunye sishimye kubabwira ico yari yayakuyemo mu kabo ndazi ko mu kuyaronka yari yamuvunye icambabaje cyane rero nuko bukeye bwaho yaciye azinduka kungurana 2,000 ngo ndamugurane 2 byo kugura amakara. Nawe uravyumva neza ko atagiharuro yari yakoresheje. Nawe ugasanga urira 50 muri restaurant canke mu kabari uzi neza yuko winjiza 5,000 ku munsi canke ku kwezi sinzi bivanye nayo winjiza. Wewe ukwiye gukoresha igiharuro. Urumva neza yuko ivyo bintu atari vyiza na gato. Nta kuntu wojya amafaranga asumba ayo winjiza wakoresheje igiharuro. Reka twigira ku ca kabiri. Ica kabiri kiravuga ngo imbere yo guheba gerageza. My friend and my sisters, ndagira kano kantu ukumve neza kuko karakomeye cyane kandi karakuraba. Imbere yo guheba ngo gerageza bisigura iki? Hari ukuntu ushobora kwiyumvira umugambi kandi mwiza cyane hama ugacuca kuganiriza inshuti zawe canke imwe mu nshuti zawe. Wamara kuyiganiriza izo nshuti zawe zikaguca intege. Zamara kuguca intege ugacuva ku bintu. Ukava ku bintu utanagerageje, ndavuga ugaheba ibintu utanagerageje cyangwa ukarambirwa ibintu utanagerageje. Ivyo bintu rero si vyiza na gato. Aka nakarorero wewe icucu ukora ucubihuza n'imigambi utagerageje yapfiriye mu mutwe wawe kandi ushobora gusanga iyo migambi ari Imana yakwandikiye yuko ariyo uzokiriramwo nawe ukaburi kurayicereza kuko abantu turi babaya. Nta muntu numwe azigera ashaka yuko umurusha amafaranga canke umurusha gukira uretse umuvyeyi wawe yakwibarutse wenyene. Katwigire ku ca gatatu. Ica gatatu kiravuga ngo mbere yo kuvuga umviriza. Aka kantu ndabize karakuraba. Uzi ko nasanze abantu kuri nosi tubayeho abantu baba bashaka yuko bavuga ariko ntibumvirize bagenzi babo. Ibi bintu nyimba ubikora urabireka kuko byerekana yuko uri njiji atabwenge ugira. Kuko nta ncabwenge uzosanga ibiyiyahuza amajambo menshi ivuga gake naho nyene bikenewe ariko hagera ku kintu cyo kumva ikumva cyane kuko ku rwego ruteye n'ubwoba. Ni naco gituma nanye mvuga ati Imana yaduhaye amatwi abiri kugira twumve cyane ikiduha umunwa umwe kugira tuze turavuga gahoro. Ubwo rero nyimba wewe ukoresha umunwa cyane paraporo y'amatwi ubwo uri kurakora kontrere y'Imana yadutegese tuza kwisi. Eka tuje ku cakana. Icakana kiravuga ngo mbere yo kwandika iyumvire. Ikicoco sindinda kukivuga ko menshi ndagisigura murabizi. Imbere yo kwandika nyene kirazira kuja guhuzagurika wandika ibintu utiyumviriye. Zubanza wiyumvira. Sindinda kugisigura ko vyinshi benshi muri namba y'nyeshore murabizi ariko nimwagikenera muri benshi muraza kumbwira ati muri comment musange mwanditsemwe ati Elizabeth turagikeneye burya kidukorere ko naco tukyumvirize nta kimwe kuko mpari ku bwanyu nimwe nkorererega nimwe mutegezwa kunkoresha. Reka twigira ku ca gatanu tugenda twihuta kugira video itaba ndende. Ica gatanu kiravuga ngo mbere yo gupfa baho. Aka kantu rarera ka uzi ko nasanze abantu kuri nose batagishaka ubuzima ntibagishaka kubaho kabisa. Ugasanga umuhungu ngo sheri wiwe ngaramwasa aciye aja kwiyahuza amatabi hamwe n'amamogi cyane. Ugasanga ngo umukobwa ngo sheri wiwe ngaramwasa aciye aja mu nzoga. Inzoga zozo zidona biyicira. Ubongize imisi numva ngo hariho n'izindi ngo zasose nimba ngo bazita ngo ubusara bwayo. Okay, ubusara bwayo ngo nibwo basigaye biyahurirako. Nako musigaye myiyahurirako. Urumva ukuntu yumva ati ngo basigaye biyahurirako kandi bamwe muri mwebwe basigaye nabo babikora. Gusa iciza nuko nobahanura yuko mwobivamwe mukava muri ivyo biyayura mutwe mukaca kurondera uzi agahinda mutwara muri ivyo biyayura mutwe nko mutangwe kuza murakajana mu bikorwa vy'iterambere mu minsi mike wasanga mwateye imbere
tangura wige ukuntu ushobora gukemura ikibazo yaguhoye aguheba, kuko nimwasubira gukundana n'uyundi mukunzi utaracemura ico yaguhoye, ushobora gusanga n'uwo mukunzi muzohura muzoguma mwahebanye kubera ico mwapfuye ntabwo wagicemuye. Nimba yaguhoye ubukene, cureka kuja kwirirwa muri izo nzoga n'amataba, ahubwo werondera akazi utangure kurondera ibiceri. Ubwo niyabona ibandara utanguye kurifatisha azohindukira avuga ati ibogare nkirya nayihoye igikoko, ati ubu nkuba asubiye kumbaza noba ntomboye. Bakobwa nabo mutanguye kwiga icatumye aguheba, mugamwe mwitonde kuko akenshi abahungu babaheba kuko mama mwabimye mbungege. Gusa ashobora kuguhana n'ikindi mugabo abahungu ayenza kwanka burya bahungu mbivuge. Reka twigire no guca gatandatu. Ica gatandatu kiravuga ngo mbere yo guca urubanza tahura. Abantu biki gihe mbona basigaye baca imanza, bacira urubanza umuntu ku kintu batazi neza, badafitiye amakuru ahagije. Iki kintu gisa na kimwe na nyamvuga haruguru kivuga ati ngo mbere yo kuvuga umviriza. Ibintu biba bikeneraniye, nico gituma ndakubwira ati ukora subscribe kugira ntuze wigere ucikwa n'ikiganiro nk'iki c'ubwenge kizokurikira. Reka twikomereze tuje ku cindwi kuko turiko turihuta. Cindwi naco kivuga ngo imbere yo gusenga Izera. Aka kantu rero karakomeye kandi ni nakeza, byasaba ariko tunahera ko tugire akambere ariko twavyibagiye. Aka kantu karagoye kandi karanakomeye, karakunda kudufata cyane kuko abantu benshi dukunda gusenga mugabo tukananirwa no kwizera. Urarura ariko turawunywa kabisa. Akaryoshe ntigahora mwitama. Rero bagenzi banje, ndagusabe urabe aho hasi handitse subscribe uhakande kugira tuzohore tubana mu kiganiro kizokurikira n'ibizobaho, ufungure n'inzogera kugira uzohore wakira notification y'ikiganiro nshizeho buri everyday toujours. Ukandi like, share, uyisharinge bagenza kugira bashobore kumenya ubumenyi nk'ubu nawe bwagushikiriye, kugira dufatikanye mu kwagura umuryango muniniya wa yacano yacu Imana yatwihera. Ciao duhura mu video zikurikira, ndabakunda cyane gose my friends.